Welcome to the leading site news. Hamren Constituency BJP Mandal Committee atum Derarlok polling station along mass joining ajaimek kedengpon. West Karbi Anglong Hamren Constituency keparlo Derarlok polling station along mass joining ajaimek kedengpon along APHLC asok bui kangrai. Bangso mass joining ajaimek kedengpon along don 48 hemtun atum APHLC aparty aphan ning kangsamse kedokok pen ajok puthot BJP aparty along chepa-okdun thusi BJP aparty along ke-ongdung arat EM Mangal Singh Timung aphan aning pathedunthu. Bangso amei along akejoi pen longle patta lapen pe kar-om tame keduk kelakdet arat aphan ronpon. Lasonsi bangso mass joining ajaimek kedengpon along alohi aman peng pen kachetongdun Mandal President Sarsing Phangcho, Secretary Cleaningson Ronghang, ex LAMP Chairman Joysing Ingti lapen ari asangho atum chetongdunsi mesen pen mei pijutpon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site News. Mass joining mate ingtung along, kedamtang abangke ingtung along, dak Derarlok local committee along abangke ingtung along remdet, remdet aphi ingtung along kosonsi chipahai pothui ma. Kadokave sitame ilitum along mo ilitum asar do. Lapen ke ilitum along kopai ta kemelo, ilitum along longle apatta, lapen ke pi amukha sita ilitum along asapso cheronpon longji. Lasi pini amei kepha alamthe abangke thihek pen lasi tangtonilo, kardom. To pini ladak Derarlok local committee angkang along opposition along kedodun pulotangte labangke itum nahok ta long athai ave. Si kedamtang penang an Karbi Anglong arat aphan ajahak asong japo atum kepamanghu lapuson theklonglo. Neli methang same penang apor along keklemdun tap ke kalilo, keklem pamelo seta itum chepahai thekthedetlo. Te angsong kejapon atum chokchedet. Ajahak adim along abang aphi alam aphrang ningjedet, aphrang alam aphi ningjedet, lason dokok titi. Pen ahokpet keklem atum aphan ke akahingno tinrong. Lasi ilitum kadokave la hemrit kachopuji atum ta hutur abangke hember hemphar alongsi dokok titi. Labangke pi apotlo dun nangkok, itum kamatha klong kelele apot. Itum kachinghon lapen kachinine adim, kachethan kachimum pulotangte itum thek rappet, chini rappetji pulo. Seta kedamtang abangke konatne kechokche adim dokok apotsi BJP atum ta elong longni kerem dolo, pen APHLC atum ta ajat keklem pusi kehailo ajahak adim. Seta non abangke itum kamatha thu nangji abangke APHLC amahang thekdet pen ningkan throksi lo. J I Kathar abang ta election kethur kepatai pho le lo. Ma elong ta chepahai thekthe. Sir, pini labangso, nanglitum labangso mass joining aputhak nangpachini-ik tha. Pini ke dak Derarlok local committee pensi ke-organize dak training program. Jo MP election ahut ladak pen 20,000 a-vote pen rendet. Ta pini ke join ateng pulotangte pharo sera 20,000 an a-vote ke nelitum along nangjoin dunlo pini. Lasi kevangji MLA election abang dak pen ke Kadokave ta penang nila. Itum asar. Lake CM sir si kelang. Ta GJM ke non for the time being mane scheme abang central committee, first central state, central area government pensi bon chek la. Ta kuri, laso pini kuari kuri mo lang, nane nane along along. Lasi GJM abang ke non for the time being mane bon chek la. Ya. Laso abang details la, alam abang lake CM si chini ya, te ne andar kali la. GJM ke CM si pala, CM along si record do, ne record ave. Itu dak, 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 laso abang ne.